O le aso le nei na whaia e le ali. Tātou te oli oli ma fia fia ai. O le aso sā. Tātou te uru whale atu ai. E ifo ma puna no atu i le ali. E ala i le tātou tāpua inga. Whai mai o Samoa. O le atu nuu e ama i le lalolangi. Ai matau i le atua. E lotu atu o na tangata i o na malu malu. A wana sauninga pa ia malana osina taulanga i le atua. Usi mai alau whaafonga. O le tapua inga le nei a le uruai e kalesia whaapotopitonga ke Wisiano, Samoa, Utah, Amerika. O taitaina e le sunga e lo mātou tamaa whaifi au. Le sunga e le whaafengainga saitu mua te whao yeli. Whaifi au Samoa. Usi mai alau mai moa. Le tātou tāpua i atu suafa o le atua tolu taspa ia. Le tamā le alo ma le ngang sā. O le tāpua inga i le atua. Amene. E ui lava ina usa wali le vandu o le ata o le oti. Te le fefe lava i se mea leanga. A wā oe ta te whatasi mau. O laula au ma lauto o e wha mawhana whana i nā ia. Lea oa oe. Te le manatu mai ea ia te imatou a whano. Sei o tātou te tālo atu i lea ngāanga pa ia. Lea ngāanga pa ia e. Lo mātou whesoa soa ni sili. Ua mātou whatalitali atu nei i nā uwhio. Ina ia e ulu whale mai tonu o mātou loto umanei. Ua mātou punu nau la uwhio. Ina ia tātou nuti mea whatasi ma la uwhio.
e ala i la mātou sauninga nei. Ina ia mātou tāpo i atu i le nganga ma le whamaoni lava. Whātu tumu ina o mātou loto i le tumu atoa la ufio. Ina ia mawhai una mātou tāpo i atu i le awa ma le mingao ma le whaaloalo e tatau ai. A nganga po i ai a fio mai nei lava. A wā ua mātou wāla au mau le atu. E ala ili suafa mamalu o Yesu Keriso, lo mātou wali i malo mātou whaola. Amene. O le a tātou pese ili pese, ua saunia e leo whai pese.
tātou whauau i a tātou tālusanga. Au tātou o iai whaingatā. I le melei fua ma le ala whai mai o le kalesia. Ai mai se fo inisi o lo lātou maua. Le nei wha moe moe ala i tāpua inga ma le sau ninga le nei au lotu. O tātou wāla whai le tai au i le melei fua soi fua ma le langi mau o lunga. A o a fifina le atu nuu ma le lalo langi le ngase o malo. E ala i le wha mai o lo o vevesi. Pole mātua tu wale ai o tātou tangata. Ina ua whaitau le maliu ma le oti. Ua lata la tāne ma lo o mai lo lua soi fua mani o tātou wola. O le mea lea le kalesia ma le atunuu. Mai se o wō ma au mea ma mai ua pele. O le a whaasifo ia sa tātou tatalo. A o se o lenga ilo tātou utua. Ona o le ngase ma le whaamai. Ua a fiai le lalolangi atoa. Tu mai au tau finangalo ma tātou loto. Se o tātou tatalo whaatasi atu i le atua. Ia whatu mawina pēr le pa ia male mamalu o lau fio. Le atua tol tasi pa ia. Wao lau fio lava o len fetala iane. O na mawai lea matutu mata manga mea umalava. O le atu lau ma le foanga na e whaia. O le vani monimo foi ma le langi. O le ngānu e ngā au tamatama i lima. Ua e feta lai foi. Ina ia whaia le tangata e fōringa i lau lava fio. Le mea lea oso ona ori ai o mātou loto. Ma vivi i atu. Ma o mātou whamanuina lou suafa. E whaavavau lava. O la mātou whaftai le tua i mea lofa o le tino, o le mawhau ma le nganga. O mātou ngan wenga ma whiau, ua whao ngā tau i nā i aso, o le soi fua ma le ola nei. O mātou mawhtanga i le loto i whale, o a inga ma whanau, o ngā luenga malau e kalesia. Ai maise o mātou wō ma au mea mamae. Whaftai fo i le tua o no le vātu tu nofo. Ma le foanga na e whaia. Tua i ai masa ili i ai ma whatino ai. Mana onga o mātou tino. E ala i le sio mianga i le ea. Sami ma le vāo matua, manu whelelei ma manu vai whā ma me fitolofi. Lau ele ma maunga, vāni monimo la fitu ma le masina. Ai maise le atua whaftai. Ona o au mea lofa o le mamalu. Ta mau a inga, ma ta mai ma le poto. Ua e whatuina i le tangata. E ui fo i o leo langa ua o ia. Ma lape la pea. Whatama ia ma sofa. Ona o whainga tau ngaonga o leo langa nei. Ai whawhitai i lou whapale mai. E ui fo i ua o ia ma sala le tangata na e whaia. Ma vea ma leanga. A o se mea ua tu solo mai i o mātou au ngā tūpulanga. Peitai nā fio mai ke riso e tōngi ola. Mana whaia le whale lenga. E ala i puapua ngā o le sā taulo o le maliu ma le oti.
Ae na toe tu mai le astolu. Ua mātou ai lao ma ai ma lo ua maua. Tu mau lo vi inga. Le mamalu ma le whane tanga e whaavavau e whaavavau lava. Pa ngā lea ua le aiso mātou le lei. Le mātou whalongo tau tala wa aisa vali. Ua se ata whaatusa. Le mātou a mio ua whaafolinga. Mātou te tau tau lo suafa. Te tālo vivi i ma pese. Whai tau lau tuspa ia. Whalongolongo ia ua fionga fola mai. Peitai. Ua tau ma mau pea o mātou loto ma te ena lau fio. Ua mātou le whaia inisi. Peo na mātou, peo na whaia inisi i ate i mātou. Ua mātou whaitauina fo i pa ua fia. A ua mātou le fo i atu ta mai tusa maloa lofa mai. Ua so ona saua ina lau foanga na e whaia. Ina ua mātou whaoa lau pule whaitotas. I le maleano anoa i o mātou leanga mangsala. Le li ia lo whae. Ke risoe lo mātou tongi ola. Ia ui mā ngalo a le tangata. Le atua sili e se. E ou lo walo Yesu ke riso. O le safio mai ma fe mali wai. E fa malo lo ie ua maua i mai ese o leo langa nei. Mātou te ai o iatu. Mātou te tatalo atu. Mātou te ole matalo sanga atu. E whatasia i mātou male au whatu atua. I atu nu umau le lano langi nei. Inga ngana ese. Lanu ese. Ona ua fia mo ia i tu umau le lalo langi ta maa. E ala i le nei wha mai matautia o le kolone vailesi po le coronavirus. Le ta maa ua mātou popole. Fe me ai. Ua fe toa i fo. Ina ua tele ola ua mau. Ua anoa i e ua mamai. Fe sulu fai solo le tangata e sa ili. Tonga fiti. A wā le ola i la le tino nei. O le ala foi lea le atua. Ua mātou le lo lotu ai. Ma tāpua i atu i au fale tāpua ai. O le au fatu atua i so se kalesia. Ina ua polo ina ma fato nuina i mātou. E o mātou te tai fale atu nuu. Ai sea ea ta mai ua whape ai. O la mātou o lenga. Ia e vau ia le sawa. Ma le pipesi wha matangi mai o le nei wha mai. I le soi fua o tangata. Le whaafafonga ti tā loe. Le atua la ua fio lofa muti vale. I afio i folo mana wha malo lo. Lo mana la veai. Lo mana soasoani. Lo mana faola. E tafi e se ai le oi. Ma whama mai na ai le lalolangi. Ua tumu i le leanga ona o mātou tangata. Fo i ane lau tamau a inga i le atamai. I au na fo mai. Mai la tō sa ilia ni vai la au matonga fitinga. E whai ma fo.
awa o mātou tangata. Ia e lawe ina lau e kalesia. Na ia mātou whanau ma lātou whanau. O mātou a inga. O woma au mea mamae. Ai mai seo e ua pele i o mātou loto o valavalai. Lawe ina fo i sa moa le atu nu pele. Sa sae masifo. Lawe ina fo i le nei ai. Le atu nu o lo mātou no nofo ai. Tamae. Mātou talo fo i. Mo au na fo mai. Nai tamati na o lii ma tamai tai. O tausi mai. Mai latou o e o whengai mga luenga la veai. Ina ia latou maua le malo losi. Pui puia mai foi latou le pisia i le nei wha mai. A o whatino a latou ngā luenga. Mo le soifua puapua ngā tia ma maftia o le tangata. Ia o a o fisoa soani mo i latou tama. La mātou o lenga. Ia vave mai se aso e whaamuta i nai. Le nei maftianga. Le nei mala o iai le lalolangi na e whaia. La mātou tālo sanga. Ma le whatau anau le atua sili e se. Ia e lawe ai. Ta mamati nā o alo mawhanau o Samoa. O e o lalo vaoa i so stafa. E le ngata i le nei atunuu. A so se atunuu o iai. O la mato o lenga. Leli i e whaafafonga tā loe. Ia o mai lo ma lo. Mai ia whaia lava lo fina ngalo. I le langi ma le nei lalo langi. O e ua mawhatia i so se noa noanga o leo langa. I le tino i le mawhauwhau ma le nganga. Ia o atu i ai i o ao lavea. Tātou malau fio i lo waspa ia. Ia moli pēr lo fina ngalo. Ma ia whaia lava lo fina ngalo e tau ai. Ia ulu matafo lau ina pēr. E le mana o le nganga pa ia. O nei maso uma. E ala atu ia Yesu la mātou talo tama. Amene. O le atatu whauau il pese o saunia e leo whai pese.
Whaafonga maia, i le whaitaunga o fionga pa ia le atua, e ala mai i le tuspa ia. Le mareko i lona matau pue wha, whaitauina le tolu sifuru ma le lima, e o atu i le wha sifuru ma le tasi. Ma whai o iai au tau tuspa ia le kalesia, tātou whaitau whaatasi iai, ai so ia o na momoe. Ma reko i lona matau pue wha, tolu sifuru ma le lima e o le wha sifuru ma le tasi. Whaafonga maia ia fionga pa ia alo tātou wari. Lea la vaso, wa o i lea fiafi. Talai atua i lea o ia te ila tau. I nā tātou atu ia i le tasi tu. Wa nātou tu ua le motu o tangata. Wa i le vaa o ia. O na nātou ave loa lea o ia. Ua whaatasi fo i maia i isi vaiti. Tō maia i lea o le wha, o le matangi te le lava. O na whati maia i lea o peau tonu o le waa. Ua tumu ai. A o ia sai le tau muri. O tō whai le alunga. O na lātou whafangu lea i a te ia. Ma whapea mai i a te ia. Lea oa oe, i te le manatu mai ea i a te imatou a whano. O natu la i lea o ia, ma vavao atu i le matangi. O feta lai atu fo i le vai, whaalo longo ia, i nā malu ia. O na mate lea o le matangi, i le ua matua malu. Feta lai atu lea o ia i a te ilatou. Se ale mea tau te whewhewe ai whapea. Se ale mea tau te le whatua tua mai ai. O na matua mātita ulawa leo i la tau. Ma whetau tala i la tau. Po ai lava le nei. Ina ua usi usta i lava le matangi. Ma le vai ia te ia. Whamanuia mai le atua. Ma ia whatu mauina pea lona mamalu. Ma lona vi inga. Ma ia whamamana ina ana fionga pa ia. Ua tātou whaitau. Ma whalongo longo iai. Ia te ia pea le vi inga e whavavau. E whavavau lava. Amen. O leo te mawhau tamaiti. Po ua whawhanu au tau mātua e masani ai. E ala i tātou lotu. Morning to all of you. I miss you guys a lot. Whanau, ua misia o tau. Ka lo fai. Maole nei whanau. Tau te loa o tau whanau. O Yesu le fo mai. Jesus is a doctor. O ia le fo mai mo oe mau. O se fo mai a lofa. Se fo mai ianga le lei. O le mea le nana sau ai. Fai mai Yesu, ta maiti. Nau sau ina ia o tau malolo ina. I hope all of you are healthy and fine. Te loa ua tae atu o tau whanau na nofo le fale. O tau leo i a onga.
Te lo wa misi au tau whanau le aonga. Wa misi foi au tau le atue. Ta alo ma whaapalapala le wharisama le hall. Why? Nane mea o tatou whaapea ai whanau. Wanan tatou whaapea. Ona o le whaamai. Whaamai leu o pepesi o whioti ai tangata e tō tele. E ono whioti ai fo I ma tatou whanau. That's why ia lai ona whai atu lau ta mama lau tina, please. Stay home. Don't go outside. Nei te ua e mai. Ona e oti lea. Ai vai oto. Whanau. O Yesu le fo mai. Tau I loa le tala na whai le isi asa. O Yesu lau o. Te loa lai alofa mai Yesu I ate oi. Your friend is coming to you to help you, to heal you. He always loved to you. Whanau. Te alofa ia te outou. Te talo ia Yesu le wā ta maiti. Tau te malo losi ai. Manuia o tau whanau. Wale ngata I whanau wale au lotu. Au nisi o whanau o whanongolongo. Mamai moa mai. Tau sia o tau e ao le fo mai o Yesu. Ia ta maiti tutu mai I lunga. Pea whaina e wha momoe o tau tutu I lunga. Mo ini mata whai whaatasi le tātou te tālo. Yesu le woa mātou. Ia e lawea I mai Yesu. Ia e tausia I mātou Yesu. Yesu e. Ia e alofa I o mātou tamā. Ma o mātou tina. O na ia mātou wō. Ma I lātou umalawa. O e o alo lofa mai. Tausia I mātou Yesu. I loa lofa ma loanga lelei mai. Ia mātou maua loa lofa tu noa. E ala mai I a te oe. Yesu la mātou wō. Tō whā Yesu. Amene. Tātou whauau I le pese.
le atuli matanga upea, le wha moe tāpuai, e ala i le tātou sauninga le kalesia. Malo ngā lulue, whawhetai whatotoa. I au lua whiau ma tātou ngā luenga masani. O le nāwa yaso wa tuana i atu. Ai mai se foi o tātou a inga mai ua pele. O paanga o woma au mea mamae. O e foi o mamao mai o lata le tamai. E uia ina tapisa o tātou au tafa. Le malanga le maliu ma le oti o whalavelave ma me tutupu whafose. Ai tātou whawhitai ua to pule le tua. Tuana i atu au fuafuanga. O au whiau ma lava singa o le nava yaso. Au lo tu mau pea. Lo lua soi fua ma o tātou wala. Ia i lea tua pea, lona mamalu ma lona vi inga e whaavavau. A o le launga o le nei e sa. A o ia sai le tau muri. Sa tō whai le alunga. O na lato whawhangu lea i a te ia. Ma whai mai i a te ia. Lea o a oe. Te le manatu mai ea i a te i mātou a whano. E fia wha mamawhaina le tālo sanga. Lea o a oe. Te le manatu mai ea i a te i mātou a whano. Launga lea il suafo le tua tol taspa ia. Te mā le alo ma le ngang sa. Ma reko iwa. A o le whaitau e tolu sifuru ma le walu. E le lei o na sa ili fi soa swani. E le lei o na sa ili fi soa swani. Talo fae. Wasengia o tātou mauli. Wana una no nofo ma vava ai. Fa lo longo ma ofo. Le ai a se isi na i te aina. Le tāfo launga o le lua se fulu. O le awhita iai ma whatau ma te tau mai. Le nei wha mai le anga. A o le nā fo i mafui e watuanai. Tutupu whafua se i mai lava. A o lea e fo lau lo sa. E le i mamao e se mai. Fato a whaitau le tolu masina o le tausanga. A e pu ea loa i ta ua e ngalu fati. Ma pe au langa vavale o leo langa. Pe a tonu lava ua sao upu mamuanga ngana si o tātou atunuu. Sa mo moe a mamanu. A ua sau mala e a tiae. A wele moe noa ma le lau whale aina. Ua whapo ia i o whanga. Ua whitai ai la tātou wholaunga. Mamatangi vale. A o ngalu whawhati o le vasa ua nei. Pa ngā lea. Ua sola le uta le whai mea. A o soo nei. Peteru ane te lea. Ma i la tau. O lo malanga whatasi ma le li i le waa. Se o tangata o le tautai ma le ngata i whale i Kalileia. O si awali iwa masani mau lato whaiwalo filima.
tangata na mau atu e Yesu o lo fai o lato faiva. Toso a lato penga. Fono masa e sae. Sa fango ngota fatasi. Ma o lato tama. O tama ua uli o lato pau. Ua e ena o lato ulu. Ua masani male o onga o sami. O lona wingana. Tau foi o na masani. Male vai tau e si. Masou ai le ngata I fale. Peita iane. Lea na fai I ai Yesu. Tuu au tau waa. Mau tau penga e muli mai I a te au. Au te whaia au tau. Ma whaiva I tangata. Peita iane. Lele ua whato lato whaiva. Lea ua whato a upenga. Lea ua tongi le solo. Wa iso se loa. Ina ua whetongi e solo le tata o le saa. Ina ua osu wha ie le suasami. Ua whetilo tilo ai. O te taofi foi. Na tusi lima le tasi. Sa fina wai. Ma fesili ifo le isi le tasi. O anga ia le mautonu. O winga ia o le whememe ai. O a upenga ia le popole ma le atu o tuvale. Mai atu loa o masei mea ua o mai le oti. Ua nao le ea ma whatau pupula. Ma ua le ai se mea ma whai on whai. Sa ili se fesoa swani. E whapena le ata ua tātou maua mai. Le malanga Yesu maon soo. Whauta foi le a wea le tangata fiaola. Peisa I ua le iloa le vata puia. Ma le vano nofo ai malonato umtai. Wa tonu a le sai e stasi tina matua. Ia tātou upu whamuanga ngana. Wa sola le te I tū I le mei. Tātou te iloa. I le whatangi atu I a Yesu ma upu na momoli ai le a wenga. Le a oa oe. E te le manatu mai ea I a te mātou a whano. Wholinga mai e upu a watu se loto whaalii. Ma whaase a. O upu a le fua ma tala. E wi ngā foi. Te le manatu mai ea. A matou whano. O te taofi sio unu ue. Ia te outou le kalesia e pele I o maloto. O a inga uo ma au mea mamae. Ma nisi foi o lo lato whafonga ina. Ma maua maia le nei sau ninga o le asa. La tātou whai malanga ua nei. Wale ese lea ma le tala Yesu maon soo. Masi a latou whai ngā malanga. Na tu lo loa lava I le whamoe moe. Ai pangā lea. Wau ia ma whatau matatau mai. Le whamai po le siama. O le coronavirus. Ua whawhati whangaru whao. Ua mea ma. Ma mafuanga e vili. A ua vea foi ma whatai tutui. Ma sopo I uta le suasami. Ua nei. Lele ua whetosoa I whapau tolo e loi. Whai maisia tātou tama o Trump. O le whamai por kolona vai lesi mai seina. Lea ua fiai Amerika
ma le lalolangi atoa. A we upue le atunuu ua tonu. E tangi fua vi a ua i le vaao eneli. E a ulu ta whenga a e sele futi ai ma vai sinango. Le au kerisiano o leo toe whapopo au ni asoua. O le tu ua fo i asu folau. Ua pei o le vi toli. Ma le popo e pa ui le matangi. Le maliu ma le oti lele usau. Lo unu ue. Pe tātou te nonofo pe ia tonu o tātou fale. Masau ni uni ai e feoti. Ia ta ilo iai. Vai fo iai e su mon soo. Nei loa loa e le au soo wai le pani le oti. O lata mai le pong sa e whavavau. Sa ili loa le soaswani. Tapaloi le ao lawe i o keriso. O lo to fai le tau muri o lo sa. E te le tau tinga ina e savali. Ma sa ili solo i se fale o loa. Po se isi lava mea. Le nao lo to fai lo mota. O lo moe lo lawa. O lo moe fatasi mai tātou. Se fa fanua e le keriso le nā. Mo moli i ai lau tālo sanga. E te le fia oti le nei fa mai leanga. Fa pe ena tari tua lima Yesu. Le mana o nai on soo. Sa tua ma vavao i le matangi. Le anga o le anga vatau lea al keriso. Na ia fio mai ai. Ia soi fua maola oe. Ia ola fo iau. Ia tātou feola uma ma oli oli. I lona manu ma loe whavavau. E mamoli le fatua tua i le usi ustai. Ma whaia polo inga. Tu ina mai o tātou taitai. Taitai wha le atunuu. Ai maise o fo mai. O e o tō fia ma wala awina e le atua. Lo latou whaiva lo filima. Tonga fiti oe mau. Mao tātou manua. O le whatua tua e tali ai whautuanga le lei. Tali ai ngā luenga lofa. Ngā luenga e fisoa swani. E te tina i nai le nei wha mai. Ua leo se wha mai e wha umai le lalolangi. Ai fo i le au ngā le kalesia. Se i toe fetu na i le nofo. Fealo a i o le foafoanga. Le anga wa ese le o ngā sami wa tā fola wai. I le nei talu fou. O fesuia inga. Wa o ia le vata ngata. Wa te tala me sina o le vata puia. Wa sopo ia ma fetuna ina ai. Mea na whaia le alofa tu noa o tangata. Fetalai Yesu. Whalolongo ia. I nā malu ia. Le kalesia. Toni a pātau le ave. Mulu au foe. Le winga vai o le au kerisiano mau tātou tangata fia pa ia. Pe iao le au so. Wa malu mai loa matangi maos fa ia. Ke ia leo sa putu te talo i lea tua. O se mea e le i masani ai.
Ai whawhitai. Ia vea le nei whamai. Ko lona vai lesi maala e toe whatua tua ai oe. Mau. Whauta. E alau na whisiri le au so. Le angai le fia feoti le sami. A oti le tangata i le whamai nei. Nei lo le valea. Angai le fina ngalo le tua tātou te feoti. Whauta. Nālo na whisiri le au so. Nālo na tō manatu. Loto masal salo. Mea leo lo sou ai lo onga sami. Mai uai na tātou toe male lemoa ia i tātou lava aisea. Leanga e te teu nu mawhale. Ai te tau whetongi. Le kale sia ma le au whatua tua. Whaafufonga mai. Tau fiofi pēa le umaya o loutou sā. Pe awhitoa ina i tātou e pe au whati. Ma le sou wā whaafela vei. Ma whaafati ata mai o le ola nei. Ia mamau le to vai. Maua nei manunu lo tā whatua tua. Ma whetosoa ina i tā ua. Whapau tolo e loi o ima o nā ole nei. Sa ili le fisoa soani. Sa ili a ia Yesu. Fetalai o ia. Te lei sau mo e malolosi. A o e mamai. E iai foi le la fonga. Wato mua mala o le tausanga. La tātou fōlaunga e le asa ma matangi vale. Ma pe au la langa. O lea foi na fōlau wai lo tātou alii. Lo tātou malua papa lea. O lea wa tū mai nei matangi olo. Wā o Yesu le tautai sili. Le tautai alofa. Le tautai na ia tu uina mai. Lo na ola sui ai o tātou wola. E longa le tautai alofa. Le lava na maalili masapai la na ia. Na o ifo i le tuunga mau. Na toe tu mai. Fetalai. Ua o manu malo i mea uma. Tā losia lo lua soi fua. Pui ma leo tō foi tino. Ma o tātou tino. E ao mamana o lea li i toi tū. E lutia lava i puava. Ai mapu i whangalele. Manuia le kalesia. Ona o le suafo Yesu. Amene. O le atatou fai ui le pese. A mai a le pese. Ia ona whai atu lea o sa utala muni muli. Ea vangali mai. Le kale sia i le utapua inga. Ai maise o woma au mea mai. Mai o lato maua mai. Le nei whaasala launga. Pese ua sao nia e le au whai pese.
Au le fai ua le nei sau ninga mamalu. A vea le nei ava noa. O ti tautala tuai ma le ava. Ma le minga o tele. Ta oto atu le tātou tāpua inga i le atua. Ia whaia pēa lana tofto finga. Malana vai vaenga i laulua fina ngalo mau tātou whamoe moe. Ma ia whatuma wina pēa. Le mamalu le paia. Ma le mamana o ana lava a fionga. A vatu malu i puenga. Le ngata i le kale sia whapotonga ke Luciano Samoa i utanei. A le mamalu tawe. Pa ia na poto Samoa. Mai o nao maulunga. Se ia o lava i o nei. Tulou na ia tulou. O lou tau whalalo vaoa a fio ma papa ao. Si o tātou si tete nei. E le tū whawasenga so mātou ta ofi. Nāo le nei. Samoa e. Ia ufitia ina laulua soifua. Ma o tātou tino. E a ao a lofa o lo tātou wali. A ufitaia ina o tau mai tātou uma. Ele nei whaamai pipisi mai. O la mātalo male tina male nei au lotu. Ia tapu a ao e le atua. Le soi fua o mātou tamam tina mātutua. O mātou tupu matamali i whale atunuu. O whale tua matausi. O sao ao ma au manga. O alo ma whanau o Samoa. I so stafa. Ai maise si o tātou a ai nei i o tā. Matu le nganga whawhitai. Lau sunga i le o ao. A riu ma le whalitua. I alau ie. Ai maise o le tautua o le live radio. Wafu ai le nei wha moe moe. Whawhikai lau sunga i le o ao. I le wha ta malafo i saitu mua ma le kalesia. E uiai na tātou pa anga nuti mea whatasi. Ai malo i le tō whae. Malo le fina finau i me sili. Malo le saili malo. Lea ua maua so ta awa noa. Moli ai le whiau o le tala lei. Ai maise lava o le nei vai tau. Lutia i puava. Le fō launga le lalolangi. Ona o le nei whamai. Whamanuia le atua i lau sunga i le oa o malfutua. I au lua whaiva ma au lua tiute. Ai maise o le nei pol kalame. Whapea fo inisi. O uso. O eo tau ngā lulue. I le tautua live radio o Samoa i utanei. Ia tātou i kālesia. Wa umale lotu ale whaifeau. Au te lei loa pa ua tā pena sto na i ale whailotu. Te tau foi ona. O tau mata alane. Se e wale ave fua uma tātou mea. Ioi. Moli sina to na i oi si o te whale. Ai leo le uma o le lotu o to e latu o to e ngalua e ngā ukou moe. Ia tautua na. Tautua na alo ma whanau. Ia onu sai e tau fiofi na ia tātou whanau. Tonu o tātou whale. Ia anga le lei le atua. Lau sunga i le tamā pensione ma le whaltua ma le whanau. Pe foi lau sunga i le whaifeau tu ia ana ma la isea ma le whanau. Lau fionga i le taitai ti a kono ma psua ma rasela. Fa pe foi. Lau sunga i le whailau tusi te utupe.
manofo ato o le kalesia Samoa i Utah. O tau whaiva ata e ao ma le neiva yasu. I anga le lei le atua. Tausi ma leo leo ma pui pui o tātou tino. Mai le nei wha mai. Ia upu masani asito ina. A maua sau mea, mai sta mea. Tau tua nama au tau le vai asufau. Ngā lulue fia fia. Ngā lulue malulosi. O le aso lulu. Ia leala utalo sanga ile. Pule ole. Tau tua live radio. Moso uava noa. Ia awa tātou lotu o fiafi. Fa pea foi. Tātou fontalo masani. Ele aia se mea tu ua. Tātou ngā luenga i le atua. Ia e ave mea. Ia o le asa ufa fonga fonga. Ia saula ia. Ele asa se whaiva masona mau mau. Ma ele tu ua whatama. Mea pa ia le atua o tu ina mai. O manuia ma louta mau a inga. Ia lo fangia i le atua. Tātou talo. Samoae ma le atunu me wa whaafonga mai. Tātou wō i le atua. Sa ili ai se malo. O wale ngase o malo le lalulangi. Ua tūla i mai. O le awhai u le tātou tāpua inga i le talo. Le atuae lo mātou ta mā. Wai unei le ngā luenga whata wa lava. Mao la mātou talo. Al watu ia ma le mana o lou fina ngalo. Ia o i o latou fina ngalo ma o mātou loto. O ai fo isitasi o maftia. Tino i le mafau fau ma le nganga. Te maia e lave ina. Ia ufitia samo umalava. Ele mana o louanga le lei ma loua lofa. Pui pui ai i mātou nei le nei wha mai. Ma mātou mau ai le ola oli ma fia lava. Manuia ngā nuenga ma fe au o ata e ao ma le nava yaso. Ia ilunga o Samoa ma le lalolangi atoa. Ma le au fatua tua. Le manuia ma le alofa tu noa. O lau fio le atua tol taspa ia. Le tama le alo ma le nganga. O nei maso uma. Se ia o le whaavavau lava. Amene. Pesolo mai maunga luluina mea uma tetele le ngongolo le sami o te fefe o tahuntai o elo atua le pule ilea le sami le fanua pesolo mai maunga luluina mea uma tetele le ngongolo le sami o te fefe tautai Ia o le nasa e mai mua mai le sauni ngā lotu.
Ia, sa whengai ai marisunga le whawhengainga ia maisi o le kālesia. E whakasa i uta nei, pe ona taitaina i tātou o le tamawha whaiwhi au. Le sunga ia saitu mua te whau iali. Ia e mori atu le nganga whaaftai tele. Ia i lau sunga fo'i le whaafengainga. Ia ona upo le ola fo'i. Ia maisi fo'i le whetalai mai o le atua i nei tae au. Ia ta wala mai lana upo fola fola. Ia te tonu le mawhau whau mle nganga. Ia ua whapenao na peo se whatu na pa uisi ere le lei. Ia le a fo'i ua whaafonga sa moa i nei tae au. Le ngata le tātou i kālesia. Ia i lātou umalava na maua mai tātou whaasaralaunga i nei asu. Ia te tonu ua pai atu le mana le nganga pa ia o le atua. Ta wala mai i le upofola mai lana au auna i nei asu sa. Ia. E whaamanatu atu o le asolulu a whai e ina atu i airo tō soifua masumatu wola. I le fiafi o le asolulu. O le afa pena foi ona tau whai atu le tātou au nanga le tautua live radio. Ia walawa le whātau nuina ia o tātou lotu talo. Pe ona iai le lotu le au leo. Ia i le asolulu. Ia mawalawa lo taimi. Ia mamafuta mai. Ia i le au nanga le tātou whale whaasalalau nei. Ero nei aso ia o le a tātou pena e tātou pese lotu. Ia o whia ngai foi ia lotu pa ia ma lotu mamalu. Ia i vai ainga o le nei au uli ia maisi o whai ngā tō nai. Ia manu ia tele ia lau whaasau saunga ni vaenga o le aspa ia o le atua. Ua maulo ulo toia o e lo atua o lo mana o te mawhai ai mea uma o lo soi fua oe e ufi mai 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 o te malosi malu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o e lo atua o lo mana o te mawhai ai mea uma o lo mana
Tato watasi to atuli matata ileana feso soni natefaya itato
Toto amane pese Ia leo tele Loma Manu
for my aloha, say o whapale na oe, I na uvi I ngā olo mamalu pa ia, ia whaanene ina. Angelu mau na langi, ke rupi maserafi, manu matai tasi, ia whaaloano e netua, o mai tato tapuai, I for my Ia
La e o e, i le vi
Ia whaftai atu le ni vai ngor tātou purkalama o le whaua. Ngai atu fo i tātou sau ni ngā lupu pe o na whenga iei le mai tula o sola ia ai. Muri atu le ngā whaftai tele ia i lautou a wai mai fo i tātou sau ni ngai tu sai fo i male o nanga le tautua live radio. Ia i lalo le whamarumalunga le e whakasā i uta. Ia pe ona iai le tātou purkalama rini aso. Ai tu tau mai tātou purkalama e pe ona iai le lotu le au leo i le fiafi le asoruru o mana i nei. Ia mani e telefofuanga to e nia sapa i o le atua. Ia alofa tele ma o tau. Soifua mai manuia.